күрҙе халыҡ. Ауырҙа ла ауманы ил. Булды гел татыу. Йәннәт еребеҙгә ябырыла ҡайҙан яңы афәт? Ер һатыу. Аҡылы алмашынған юлбашсылар береһен береһе алмаштырып торҙо. Фармандары яңы имгәктең башҡа күҫәк булды. Тотош илде иҫһеҙ итте, аңын имгәтте. Ипләп-ипләп инде ипкә килә, имгәтелгән хәтере милләттең. Ә башҡорт еркәйенә баш булырға күпме ҡомһоҙ күҙҙәр быуат-быуат буйы ҡаныҡты. Тыуған еренән дә ҡәҙерлерәк нимәһе бар тағы халыҡтың? Аҫыл күлдәр ҡулдан киткән саҡта, таланғанда ғәзиз был төйәк, иҫенә төштө юлдаш хәтерендә сабый саҡтан ҡалған әкиәт. Күпме ваҡыт күлгә батырылған, һалабашты һыҙыр мәл еткән. Күл ситендә егет арҡан ишә, күл эйәһе һорай егеттән. Нәмәгә был эшең? Арҡан менән күккә аҫып ҡуям күлеңде. Эй, ялбара шул саҡ күл эйәһе. Ҡорота күрмә, күлем илемде. Йәлләй күрсе мине, батыр егет. Бигерәк ҡурҡыныс бит әйткәнең. Исем, атың исемеңде беләйемсе? Исемем булыр минең Әбйәлил. Күлде аҫма тиһәң, бер шартым бар. Аҫыл толпар бүләк итәһең. Әйҙә егет, башта йүгерешәйек. Мине уҙһаң, шартың үтәлһен. Тәүҙә ҡусты менән ярышып ҡара. Ҡуҙғат әле анау ҡыуаҡты. Ҡыуаҡ араһынан сапты ҡуян. Ҡыуыш, әйҙә, ҡайҙа олаҡты. Ғәрлегенән аҡыра күл эйәһе. Көрәшәйек хәҙер. Ҡарышма. Минең олатайым бар, шуны еңһәң, сығам алышҡа. Һөрәнле саны өңгә барып. Һин булырһың бәлки сосораҡ. Өңөнән үкереп килеп сыҡҡан айыу күл эйәһен һуғып осора. Ғәрлегенән ярһый хужа. У, алда әле егет, көйәһең. Күл эйәһе күлде 3 ҡат урай, йөкмәп 60 ботлоҡ бейәһен. Әйҙә егет, күрһәт егетлеген, еңдем тип кемебеҙ ҡысҡырыр? Һинең бейәңде мин йөрөтә алам бот арамағына ҡыҫтырып. Шулай тей ҙә егет һикереп менә 60 ботлоҡ бейә һыртына. Нисәнсе ҡат күлде урап саба, аҡ күбеккә малды батыра. Күл эйәһе үҙ күлендә ҡала, алынһа ла ҡат-ҡат ҡоттары, ауылына ҡайта егет менеп толпарҙы. Әбйәлилдең дан шөһрәте артҡан, аҡыл зиһене зирәк булыуҙан, ошо Әбйәлилдән таралғандар аҫыл заттар, тоғро азаматтар, ҡыйыу ирҙәр, уңған һылыуҙар, быуын-быуын булып арттырғандар Башҡортостан данын, ил ғәмен, төрлө ҡәүем, төрлө зат ырыуҙар тупланғандар булып Әбйәлил. Ымлап ҡына ҡалмай әкиәт. Тарих һабаҡтары оран һала. Ишетмәүгә шуны йән көйә. Башҡортостан ҡанат киргән саҡта ҡанаттарға таштар аҫмаҡсылар, ҡара пиар менән илде буяп аҡ йөҙөнә ҡара яҡмаҡсылар, думалағы ҡанһыҙ ҡанундарҙы ҡорал итеп ерҙе баҫмаҡсылар, яңы баҫҡаҡсылар. Ер әсәне һатып ебәрергә бирелмәгән хоҡуҡ бер кемгә? Түрә һата. Шул түрәне һүккән кеше үҙе һата. Күрәләтә балаһының киләсәген һата. Байып ҡалайым тип бер көнгә. Ерҙәр китә, илдән мөлкәт китә. Булырбыҙ Булырбыҙмы шулай бер йәл, ил? Әкиәттән ҡайт, зирәк Әбйәлил. Ҡотолор сара ҡайҙа? Әйт. Йәле. Эй, күгебеҙ! Һин бит ете ҡатың. Ҡатлам һайын ендәр атланған. Көҙгө кеүек йөҙөң тапланған. Һөрөмә тартмай, һөрөм яҡҡандар. Эй, еркәйем, һин дә ете ҡатһың. Усыбыҙға яғылып ҡына ҡала тирҙәр түгеп һиндә тапҡандар. 70 ҡабат терең һыҙыралар, туҙҙырыла 70 ҡатламдар. Ете ҡатһың да бит, эй, еркәйем. Ҡатлам һайын мәғдән, алтындар. Тик төп байлыҡ ерҙең өҫтөндә бит. Төп хазина өҫкө ҡатында. Алтын бөтә, нефть ағып китә. Ғәзиз ер өҫтөнә милләт алған юл мәңгелек. Баҫыу мәңгелек. Баҫыу барҙа йәшәү мәңгелек. Ил милләтте ҡурсалайбыҙ тиһәң, һаҡлайыҡ беҙ ерҙе иң элек. Күпме яуҙан һаҡлап ҡалған, еребеҙҙе һаҡлап ҡалмаһаҡ, иген сәсер, урыр баҫыр түгел, баҫып торор ерең ҡалмаһа. Ни мәғәнә беҙҙең орандарҙан, ҡулдан китһә изге хоҡуҡтар. Ер булмаһа, юлың булырмы ни? Көнөң бөтөр, барыр юл юҡта. Милләт ағайҙары, апайҙары уйлайҙармы ниҙер көткәнде? Онотһа ил Бабич ғазаптарын, ишетмәһә бөгөн әйткәнде. Башҡортостан заманында таланылар йылҡа тапай, аҙаҡ һурҙылар байлыҡты маҡтай-маҡтай. Хәҙер алалар мөлкәтте һуҡмай-ҡаҡмай. Һин, башҡорт балаһы, хужаһыңмы бөгөн башҡорт нефтенә, башҡорт урманына, хатта ташына? Белмәй ҙә ҡала ил ултырғанын төп башына. Буш тороп ҡалғас, ни мәғәнә елкә ҡашыуҙан? Аң артып та әгәр аң артмаһа, иртәгә һуң, бөгөн аңлатмаһаҡ. Табаҡ тағына. Аяҡ ҡағыр.